Sichè duncje, tant timp dopo che il Signôr us veve dade la pâs a Israel framieç di ducj i nemîs che a vevin dulintor, Giosuè, deventât vieli e in sù cui agns, al clamà dut Israel, i siei anzians, i siei sorestants, i siei judiçs, i siei scriturîs, e ur disè: Jo o soi vieli e in sù cui agns. E vualtris o vês viodût dut ce che il Signôr vuestri Diu al à fat par vualtris a dute chiste int. Al è il Signôr vuestri Diu che al à combatût par vualtris. Cjalait mo, jo o ai tirât a bruscetes par vualtris, come legjitime per vuestris tribûs, la tiere di chiste int che e je restade e di chei che ju ai fats fuî dal Gjordan fin al gran mâr al mont. Il Signôr vuestri Diu ju pararà vie lui denant di vualtris, ju fasarà fuî denant di vualtris, e vualtris o podarês sparonâ la lôr tiere, daûr che al à dit il Signôr vuestri Diu. Tignêsi fuarts alore, par podê fâ e puartâ a bon fin dut ce che al à scrit tal libri de leç di Mosè, cence scantinâ ni a drete ni a çampe. Cence misclissâsi cun chiste int che e je ancjemò dongje di vualtris. No stait mai a vê indiment il non dai siei dius. No stait a clamâju tai vuestris zuraments. No stait a fâ sacrificis di sorte e no stait a butâsi in zenoglon denant di lôr. Che anzit, o vês di stâ salts tor dal Signôr vuestri Diu, come che o vês fat fintremai cumò. Il Signôr al à fiscjât denant di vualtris popui grancj, e che si tignivin cui sa ce, e fintore nissun al è rivât a tignîus bot. Un sôl di vualtris al podarès fânt scjampâ 1000, parcè che il Signôr vuestri Diu al combatarà lui in persone par vualtris, come che lu à dit. Cirît alore di volê ben al Signôr vuestri Diu plui che o podês, parcè che si trate de vuestre vite. Se però us capite di cambiâ troi e di fâ leghe cun ce che al reste de int che e je ancjemò a vivi dongje di vualtris, di cumbinâ maridâts cun lôr, di misclissâsi cun lôr e lôr cun vualtris, alore stait sigûr che Diu al varà finît di fâ cori denant di vualtris chiste int. A diventaran par vualtris une rêt, une palisse, une spine tal vuestri flanc e un spissot tai vuestris voi, finemai che no sarês sparîts dal dut di chiste tiere tant buine che us veve dade il Signôr vuestri Diu. Oromai jo mi invoi per strade che a van ducj. Riconosseit cun dut il vuestri cûr e cun dute la vuestre anime che dutis lis promessis che il Signôr vuestri Diu us veve fatis a vualtris, nancje une no à sbaliât di lâ in puart. Dut al è lât a bon fin. Nancje une no je lade a rive malamentri. Po ben, come ogni promesse che al veve fat il Signôr vuestri Diu e je stade vere, cussì dut ce che il Signôr al à minaçât cuintri di vualtris no sbaliarà di capitâus. Fintremai a fâus sparî di chiste tiere tant buine che il Signôr vuestri Diu us à dade. Se in efiets o larês cuintri dal pat che il Signôr vuestri Diu nus à imponût, se o larês daûr dai dius forescj, se si butarês denant di lôr, alore la rabie dal Signôr i montarà sù cuintri di vualtris, e o sarês netâts vie come il fum di chiste buine tiere che us à dade.